Genesis bung 27. Isaak-in Jakob a vualzawl. Huan hichi ahong hi a, Isaak hong tek a, khomu theilou khopin a mit ahong mial ta hi. A tapa upazaw Esau a sam a, a kiangah, "Ka tapa," a chi hi. Aman a kiangah, "Hiaiah ka om," a chi hi. Aman, "Ngaiin, ka tek mahmah ta a, ka sih ni ding lah ka thei kei hi. Tuin hehpihin na vanzat, na thaltang leh na thalpeu tawiin, va gamvak inla, sa hon va matsak in. Ka sih ma a ka hon vualzawl theihna dingin ka duhlam takin meh dingin limtak hon bawlsak inla, ka nek dingin ka kiangah hon tawi in," a chi hi. Isaak-in a tapa Esau a houpih lai Rebeka-in ana za hi. Sabeng a hon po dingin Esau a gamvak ta hi. Rebeka-in a tapa Jakob kiangah, "Ngaiin, na pa'n na u Esau kianga a thugen ka za. Sa hon puak inla, ka nek a, ka sih ma a Toupa ma a ka hon vualzawlna dingin meh limtak hon bawlsak in, chi ahi. Ka tapa, tuin ka hon thupiak bangin ka thu zuiin, gan hon lakah va hoh inla, kelnou nih hoihtak huai akipan hon la in, a duhlam takin na pa adingin meh limtakin huai ka na bawl ding. A sih ma a a hon vualzawlsak dingin, a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding ahi," a chi hi. Jakob-in a nu Rebeka kiangah, "Ngaiin, ka u Esau mi mulhau ahi a, kei lah mi nel ka hi. Ka pa'n hon na zawt vialvial kha ding a, amah adingin khempa ka hong hi dia, vualzawl gen tak louh hamsiat kizon lel ka hi kei ding maw?" a chi hi. A nu'n a kiangah, "Ka tapa, ka tungah na hamsiat muh ding tung hen. Ka thu zui inla, hon va lak in," a chi hi. Huchiin a kuan a, a va la a, a nu kiangah a paipih ta. A nu'n a pa duhlam takin meh limtak a bawl hi. Rebeka-in a tapa upa pen Esau puansilh hoihtak a kianga inn a om a la a, a tapa naupangzaw Jakob a silhsak hi. Huai banah kelnou vun leng, a khut leh a ngawng nelna munte ah a phah hi. Meh limtak leh tanghou a bawlte a tapa Jakob khut ah a pia hi. Amah a pa kiangah a va pai a, "Pa aw," a chi hi. Aman, "Hiaiah ka om, ka tapa, kua zaw pen na hia?" a chi hi. Jakob-in a pa kiangah, "Na tapa upazaw Esau ka hi. Na hon sawl bangin ka hih khinta. Hehpihin thou inla, hon vualzawl dingin tu inla, ka sa matsa ne in," a chi hi. Isaak-in a tapa kiangah, "Ka tapa, bangchidan ahia hong manbaih na tel chia?" a chi a. Aman, "Toupa na Pathianin a hon lohchingsak ziak ahi," a chi hi. Isaak-in Jakob kiangah, "Ka tapa, hehpihin hong pai nai dih. Ka hon zawt vialvial ding, ka tapa Esau na hi na hiam?" a chi hi. Jakob-in a pa Isaak a va naih a, aman ana zawt vialvial aw. "A aw Jakob aw hi ven, a khutte lah Esau khutte hi ven," a chi hi. A u Esau khut banga a khut a mul ziakin amah a theitel kei hi. Huchiin amah a vualzawl ta hi. "Ka tapa Esau ngei na hi maw?" a chi a. Aman, "Hi e," a chi hi. Aman, "Hon tawi nai in, ka hon vualzawlna dingin ka tapa sa matsa ka ne ding," a chi hi. A hon tawi nai a, a ne ta a, uain leng a hon la a, huai leng a dawn hi. A pa Isaak-in a kiangah, "Ka tapa, hong pai nai in, hon tawp in," a chi hi. A va naih a, a tawp a, aman a puansilh gim a za a, a vualzawl hi. "En in, ka tapa gim Toupa vualzawl gam gim bang ahi. Pathianin van daitui, lei hoihna, buh tampi leh uain tampi hon pia hen. Namten na na sem uhenla, na ma ah namte kun uhen. Na unaute tungah Toupa in om inla, na nu tapate na ma ah kun uhen. Na nu Na nu tapate na ma kun uhen, hon hamsiatte hamsiatin om uhenla, hon vualzawl peuhmah vualzawlin om uhen, om hen, a chi hi. Esau in Isak a vualzawlna a ngen. Huan hichi ahong hi a, Isak in Jakob a vualzawl zoh takin a pa Isak kiang akipan Jakob a pawt khe man lel chihin a unaupa Esau sabeng ahong tung hi. Aman leng mehlim tak a bawl a, a pa kiangah, Ka pa aw, hong thoukhia inla, na hon vualzawl theihna dingin ka tapa, na tapa samatsa ne ta inle, a chi hi. A pa Isak a kiangah, Kua na hia? a chi a. Aman, Na tapa, na tapa upazaw Esau ka hi, a chi hi. Isak nakpiin a ling zungzung a, Sa va man a, ka kianga a sa hon tawi na hong tun ma a ka na nek khit a, ka vualzawlpa kua ahia? Ahi, amah vualzawlin a om ding, a chi hi. Esau in a pa thugen a zakin nakpi takin a khase mahmah a, a kap ta a. A pa kiangah, Pa aw, hon vualzawl in, kei leng hon vualzawl mahmah ve aw, a chi hi. Aman, Na nau in hong khem a, na vualzawlnate a hong laksak ta, a chi hi. Aman, A min Jakob a chih uh a dik mahmah hilou hia? Nihvei a hon suan ta, ka ta masa hihna a hon laksak a, ngaiin, tuin ka vualzawlna a hon laksak nawn ta, a chi hi. Amah mahin, Kei adia vualzawlna hon sitsak lou maw? a chi hi. Isak in a dawng a, Esau kiangah, Ngaiin, amah na toupa in ka bawl ta a, a unau tengteng leng a sikha dingin a kiangah ka pe vek ta, buh leh uain leng ka vak ta hi. Nang adingin ka tapa bang hon hihsak ding ka hia? a chi hi. Esau in a pa kiangah, Pa aw, vualzawlna khat kia ahi maw na neih? Pa aw, kei leng hon vualzawl mahmah ve, chiin a ngaihtakin a kap ta hi. Huan a pa Isak in a dawng a, a kiangah, Ngaiin, na tenna ding lei hoihna tak tunglam akipan van daitui kiakna mun ahi. Na namsau in ahi na hin ding, himahleh na nau na na sem ding hi. Hichi ahong hi ding a, na kitutkhiak hun chiangin, na ngawng akipan a hakkol na sing khe ta ding, a chi hi. A pa'n Jakob a vualzawl ziakin Esau a mudah hi. A pa'n Jakob a vualzawl ziakin Esau in a mudah hi. Esau in a lungsimin, Ka pa sun ni ding a nai ta a, huai khit chiangin ka nau Jakob ka that mai ding, a chi hi. A tapa upazaw Esau thugen Rebeka a hilh ua, aman mi a sawl a, a tapa naupangzaw Jakob a sam a, a kiangah, Ngaiin, na u Esau in na tungthu ah nang hon thah tumin a kikhamuan hi. Huaiziakin ka tapa, tuin ka thu mangin, thou inla, Haran a ka sanggampa Laban kiangah va tai in. Na u hehna a daih mateng a kiangah ni bangzah hiam va om ta dih in. Na u hehna na tunga a daih a, a tunga na thilhih a mangngilh mateng, huai chiangin mi ka hon sawl ding a, huai akipan ka hong pi khesak ding, bangziaka ni khat thu a na nih ua hon chantel ding ka hia, a chi hi. Isak in Laban kiangah Jakob a sawl. Rebeka in Isak kiangah, Het tanute ziakin hin ka chimtak mahmah. Jakob in hiai gam nungak, hiai Het tanute laka mi zi a a neih ding, a neih nawn ngial in zaw kei adingin hin bang a phatuam ding ahia, a chi hi.